Acha All India Radio Itanagar Dibrugarh tangala puchichi ani hukani ini amali ni machini ini kera ahola keje thuha apralo. Arunachal Pradesh ma ini mama ichu ichu coronavirus positive minge yuada lakega. Manuli ni machini bu 310 me coronavirus khia bada lakega. Achao ejeri 15 ne 37 tapu me state ma khia bada lakega. Acha me case ma khini Itanagar Capital Complex ayo East Siang district ma khia ba. Kaso Changlang, Siang ayo West Kameng, Leparada ma khia ba. Khege West Siang, Lohit, Lower Siang, Anjaw, Tawang done Lower Dibang Valley ma khia ba kha. Imu iu cha a mingi ayo brai tapu me mingi gumida lakega. 17 mingi prana ne discharge ha ba aido state ma tapu me ejeri 43 ne 837 me prana kha. Prana chi percent he 93.14% da lakega. Ejeri 151 prana jimi. 49 siba lakega. Vice President M Venkaiah Naidu me world ma chitapu me community go terrorism chipu bipa nen choji cha lahi akha. Abe me terrorist tando yua da lani inu ane United Nation go bu dukum ni India me proposal ajiteya Comprehensive Convention on International Terrorism pending khawa dukum ni akha hau na lak. Aido ne United Nation chi brathu him jobu me mane aji nawe hone prauda lak. Acha he Lal Bahadur Shastri National Award for Excellence inu 2020 mandulili ma event program akha do virtually mane ai eko belai bakha. Mr. Naidu me South Asia ma chitapu me country me country prawe gebane bipa joine terrorism hiya hone prauda lai la wakha. District Export Promotion Committee meeting B Zone machi imu imu district Siang, Lower Siang, East Siang, Upper Siang, Shi Yomi, West Siang done Leparada me manulini machini Pasighat mane meeting jinya kha. East Siang Deputy Commissioner Dr. Kinni Singh me meeting jinimbe kha. Security force alambro me Tirap district Deomali mane NSUN-U cadre manchoiya local imugo pau asiya rotia bakha. Acha he businessman, dukandar done public heta me complaint ha pa hone ai athuine rotia da lane Deomali police me lakega. Police me Chatong atika machi khrege ongkoma ai pau asiya jia asapa hone bane roa kha. Manulini machine echauchi me pau 57202 done khrege phone, checkbook done ID cards e chibu rotia bakha. NSS unit Dorjee Khandu Government College Tawang machi me National Health Mission brunglini machini jombayane program Our Ancestor laina akha ne ayocha machi natanaya wula kha. Dr. Yeshi Gyeshin College machi principal me program akhane akha. Meya chi jota praona ne inu mama tangala ji 21 mane mawola ji 4 leba program vasectomy fortnight line akha kha. Manulini machini state ma theme Parivar Niyojan mein Purushon ki Sajhedari Jeevan Mein Laye Swasthya aur Khushhali line program akha bakha. State ma meya chi a aweya chua kando eyane pambane athu hone prauda lakha. Aho aimando ba. Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh nali kya program ma chamta asha ho sokhe ma ho. Hendo ne ani dalingi chi cha shi chi ahuji. Royi Mihu chi chashi chi ahuji chamta. Chemtando Sima Mena me ashiniga chashe chi ahuji. Indula, indula agude nani mo, asino pogine, asino pogigene. Khoya, khoya agude na babi, eto poge pune, eto poge pugene. Indula, indula agude nani mo, asino Asino pogine, asino pogigene. Koya koya agude na babi, eto poge pune, eto poge pugene. All India Radio Tando Dibrugarh ne ahega chitanchi kya program alima o dobane ena huya keba jipa jigaba.